de sud. Vent de sud, légitime ennemi, complice dans la misère, libère mon âme. L'incontestable mur de ton intolérance use mon corps, revêt les plis de l'histoire déchue et perverse, abat l'espoir. Ô mur denté, rouille de sable et de sang, squelette réformé de mon sang, de mes nerfs, de ma chair, disgracieux, vicieux. Balance géante de supplice, indifférente aux pleurs, aux cris des pendus, balancer ses corps pourris vers le sable et le vent qu'ils soient rangés. L'imbuvable eau de tes sources infecte mon sang. Je boirai donc ma rage et marcherai vers la mort indifférent, résigné. Le vent de sud cria vengeance, dansa de rage, chanta la mort, berça de ses doigts hypocrites l'ultime espoir. La nuit des noces. Au chant de sud succède le deuil, noircissent les roches, pâlissent les arbres. Et les mariés après le jeûne remplissent la terre de leurs soupirs, le sang qui coule, la vierge qui crie, sous le fardeau d'une nuit terrible, le père qui rôde aux alentours, montrant le drap de la fierté, les voix qui, en même chant, saluent la douce de la haïdouce, se turent après le jeu d'amour et firent la nuit à Emilchil. À la plage de Martil. À la plage de Martil, quand nul ne se promène sur le sable jauni par le soleil de midi, les mouettes joyeuses sur la mousse de la mer marchent tout en dansant sur le rythme des vents. Le soleil semble si loin, moitié eau, moitié feu, se noyer à l'horizon. Le rideau de la nuit, quand la lune surgit de sourire dans ses pierres, couvre la mer de son ombre. Dans un bain de rêve. Sur la plage d'un doux rêve entre arbres et palmiers, deux ombres sans trêve murmuraient qu'ils s'aimaient. Elles étaient enlacées, s'embrassaient presque nues. Elles étaient angoissées, effacées, émues. Le vent couvrait leurs plaintes, le soleil s'en allait, sa chaleur était éteinte et non plus où aller. Elles restèrent donc là, dans ce rêve obscur, sans soleil, sans lune, là, comme de vieilles armures. Mais la lune attendrie, comme le sont toutes les femmes, fit en sorte que tout brille pour la joie des deux âmes. Sur la plage du doux rêve, les deux corps enlacés s'embrassaient, se lançaient dans un bain de rêve. Tu peignais tes lèvres. La douceur d'une flamme jaillit de nos regards enlacés, enveloppe nos corps timides, enchaîne nos mains, cherchant à lire sur chaque pomme les traces de notre destin. Le soleil au chant du vent embrasse nos êtres de ses éclairs, réveille Saturne de sa copie. Tu peignais tes lèvres. Tu peignais tes lèvres qui se refusent aux miens, quand peignait la nuit mes rêves impossibles, qui te couronnent d'une bague dorée, sculptée par les soupirs aphones. Tes fines mèches dansent par clans sur tes épaules, au rythme de tes escapades.
dégage le doux parfum de nos anonymes rencontres et viennent bercer ta belle étoile, étoile mystique sur ton cou. Ange de la nuit. Le regard innocent de l'or sur sa nuque. Un ange, je crois, vit dans un monde de musique. Il te transporte là, où nul autre ne le peut, mais seulement voilà, cet ange humain peut te rendre le sourire à toi, homme qui soupire. Il est si généreux, cet ange de la nuit. Il te rend si heureux, malgré tes ennuis. Un sourire par-ci, un salut par-là. Quand il te dit merci à toi qui es si là, tu te rends vite compte devant un si bilange, au sourire étrange, un sourire, ma foi, qui sait combien de fois m'inviter à écrire un poème, si peu dire, une nouvelle, un roman, où est l'ange, aimant, descendez des cieux, non pas pour les pieux, mais pour apprendre aux autres que l'amour n'est autre qu'une gentille parole et point un jeu de rôle. La prière de l'argent. Je t'ouvre mon cœur, ô roi des temps, ma main n'implore que ton pardon, ma main passoire qui tous les soirs à ton insu jette tes pièces, prêtresse du temps, de tout avare, dans tout ce luxe que n'aimait point destiné. J'ouvre mon cœur, ô toi argent, qui fait ravage entre les jambes de tous les hommes que je renie. Mon beau quartier. Mon beau quartier de la Casbah me manque beaucoup lorsque je pars pour un voyage de courte durée, tous les étés de mes vacances. Mon beau quartier de la vieille ville est le meilleur quartier du monde. Il a deux portes qui ne se ferment jamais la nuit du Ramadan, quand les enfants de mes voisins fabriquent ensemble de gros tambours, de vieux bidons que me vendait le vieux portier de mon quartier.